Marna lojaa dahasia mangaju-aju hong mangelek-elek hong asa uli sude asa dengga sude pargaulatai naung tabolusi ala nunga bagas utanon goarmi diate-ateki dipusuk-pusuki alai pulut rohang lau maninggal honang dan marta dikata ho tua udah hasian hacit naik papai namun tuan Bupatoru rohaki lawang adopi hong lado sude pangidoanmu asal maboiran hitana dua HP balik dosa sudah siapa kirimu di tadi koko itu sasaraan sumber lapatan hasian pako kopi di hong nesalelemo tanon goarmi diate-ateki dipusuk-pusuki alai pulut rohan lau maninggal honang dan marta dikata ho tua udah hasian hacit naik papai namun Bupatoru rohaki lawang adopi hong lado sude pangidoanmu asal maboiran hitana dua HP balik dosa sudah siapa kirimu di tadi koko itu sasaraan sumber lapatan hasian pako kopi di hong nesalelengon anggiat manian jupaku hasian nau burju siako